fanongo he tuʻe, mo e fakalave tala. He ʻa e manu launa ē, hoku toli he kakala. Toʻo ʻa hono mausa, pea peki he sola ʻo taka. Nonofo pē ʻi he haohaoa ʻo tangata. Ko e fanongo he tuʻe, mo e fakalave tala. He ʻa e manu launa ē, hoku toli he kakala. Toʻo ʻa hono mausa, pea peki he sola ʻo taka. He ʻilonga hoʻo fifili ka te u fakamatala, ko homau veve kui ki ha pō tatala. He ʻilonga hoʻo fifili ka te u fakamatala, ko homau veve kui ki ha pō tatala. ke fakatokanga. Tala hoku ʻofa ki Lelea, mo e fuʻu fā, ko Fiemeʻa, Loloa, Halaevalu, Senetafe, Tanuai pea ke hake, pea ke hifo ki he Fangaleʻa Vale, mo e Heilala, ʻo Lapa Takanove. Mālō. Tau fakafetaʻi kotoa pē ʻi heʻetau aʻusia ʻa e houa ko eni. Ko e polokalama te tau fakahoko ʻi he hoʻatā ni, ko e MC pē ko au ʻoku ou fakahohaʻa atu, Losalio Havea. Pea lotu kamata ko Sulia Mafi. Pea lea talitali pē ai, hoko atu ai pē ʻa Sulia ai he lea talitali. Pea te u hoko atu ai pea mo e fakamatala ngāue pē ʻa e kiʻi kokaʻanga. Pea tau fola ai. Pea toki fai leva lea fakamālō ko Sesalina Kata. Pea tau hoko atu ke tau maʻu meʻa tokoni fakamokomoko pē hoʻatā ni. Pea ʻofa ke fai ʻa e peina ko Motuʻiki. Mālō ʻaupito. Tau kei fakamālō pē ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he houa ko eni. He ne kei ʻomi ʻa e ivi mo e mālohi ke fai ʻaki hotau ngaahi fatongia. Ko ia ai ʻoku fakamālō atu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē ʻi he houa ko eni. Ka tau lotu, ke kamata leva ʻetau hoko atu ʻetau kātoanga ʻi he houa ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau fakamālō kiate koe ʻi he houa ko eni. Hoʻo kei tuku moʻui kiate kimautolu. ʻOmi ha ivi, ʻomi mo e mālohi. Pea naʻa mau kole kiate koe ke ke kei kau ʻiate kimautolu. ʻO ke foaki mai ha ivi, telia siʻomau ngaahi fatongia ʻoku mau fai, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Fakamālō atu, Tamai, hoʻo kei tauhi kimautolu. Ko ʻemau ngaahi lotu naʻe fai ʻi he taimi, pea liʻaki he taimi. ʻI he anga ʻemau ngahehe he funga ʻo e māmani ko eni. ʻI he anga ʻemau tauhi ki heʻemau moʻui mo e ʻAfiona. Fakafetaʻi hoʻo ʻomi ʻa kimautolu ʻoku mau kei moʻui lelei pē. ʻIkai ke ʻi ai ha fakatamaki ʻe hoko, hangē ko kinautolu ʻoku ʻi muli na, feleleʻaki holo he ngaahi vaʻa hala kotoa pē, ko e ngaahi ngāue ko ia ko e ʻaho ko eni. Mo kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, pea ʻoku mau fiefia. ʻi heʻemau aʻu moʻui mai ki he houa ko eni. Fakafetaʻi hoʻo kei fakalelei e ngaahi hoa kotoa pē ʻoku nau aʻu mai ʻi he houa ko eni ki heni. Kae ʻumaʻā kimautolu, mau femātaaki, fiefia ʻi he houa ko eni. ʻOku mau kole kiate koe, hāʻele ifo ho Laumālie ʻo ke nofoʻia ʻi homau ngaahi loto, ke mau loto lelei, loto ʻofa, loto fetokoniʻaki, ʻoua naʻa mau fai ha ngaahi loto. Ke hoko e kiʻi kātoanga ni ko homau mātukuʻanga ʻi he ʻaho ko eni. Ka mau kei hokohoko atu pē homau ngaahi fai fatongia. Fai tāpuekina mai kiate kimautolu, maʻa kaveinga mo e ʻaʻahi ʻoku fai, mo e kau ʻaʻahi, tuku atu ai pē mo kapai kiate koe. Kau ai ʻiate kimautolu, pea ka mau ka fai ha kātoanga, ke mau kātoanga ʻaki homau loto, ke mau ongoʻi pē ko e tokoua ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku mau kole ai pē kiate koe, kau ai ʻi heʻemau kole, mo ʻemau hūfai atu kiate koe, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻIo, tau kei fakafetaʻi pē ʻi he houa ko eni. ʻI heʻemau mamata atu siʻi kau kātoanga ʻi Mapu ʻAvaea, ki siʻi kau fakafofonga kotoa pē mei ʻAositelēlia. Kau fakafofonga mei ʻAositelēlia. Kau maʻa ʻAositelēlia ʻoku mou meʻa mai ʻi he houa ko eni ki heʻemau kātoanga ʻoku fai. Ka ʻoku mau kole atu pē kiate kimoutolu, ʻoua naʻa mou, ʻoku ʻikai tuku hamau lelei. Ko homau lelei kotoa te mau fai ia ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoua te mou tuʻatamaki mai kia kimautolu. He ʻoku mau nofo pē mo talitali lelei kimoutolu ke mou meʻa mai he houa ko eni. Pea mou meʻa mai he houa ko eni ʻo tau femātaaki, ʻoku tau ngata fiefia. Pea tau ongoʻi ʻoku tau fiefia ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia ʻi he maʻu homou koloa, pea maʻu e sēniti ke fai ʻaki homau ngaahi fatongia ʻi he hokohoko atu ʻemau moʻui. ʻAositelēlia, mau ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Pea ʻoua te mou tuʻatamaki mai kia kimautolu mo homou ngaahi hoa ʻi heni, ʻofa atu ki he ngaahi hoa kotoa pē mo, ʻoua lau ko e hoa, mau lau pē ko e fanga tokoua moutolu ʻi hoʻomou meʻa mai ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku mau talitali mo e loto fiefia ʻa kimoutolu. Ko ia pē ʻa e lea talitali ʻoku fai atu kia kimoutolu ʻi he houa ko eni. Tuʻa ʻEiki ʻofa atu, kae hoko atu e sekelitali ʻetau kātoanga. Fakamālō. Fakamālō kia Sulia Mafi he lava hono tāpuakiʻi ʻetau kamataʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō hono lava e lea talitali. Ko e kakai ko ē naʻe vahe kia kinautolu ʻa e ouau ko ē naʻe fai ʻe Sulia, teʻeki ke nau aʻu mai, mahalo teʻeki ke aʻu atu e vaka ki he feituʻu ʻoku nau ʻi ai, ke nau heka mai ai. ʻOku ou ʻamanaki ke fai ʻa e fakamatala ngāue ʻoku ou fai, ʻoku ou tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻOtua ʻi he tauhi ʻofa ʻoku ne ʻomai ʻo tau ʻinasi kātoa ai ʻi he houa ko eni. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Vaea ʻoku tau ʻi ai. Fakatapu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku mou ʻi heni ʻi he houa ko eni. Pehē ʻa e aʻu atu e fakatapu ki he Tanoa ʻAhina pea mo e kau matāpule ʻoku nau meʻa mai mei ai. Pehē ʻa e fakatapu ki he kau toulekeleka mo e fofongaʻi faʻē kotoa pē ʻoku tau kaungā kau he houa ko eni. Kae ʻatā pē muʻa moʻoku ke u fai atu ʻa e fakamatala ngāue ko e anga pē ki he ngāue naʻa mau fai he taʻu ko eni. Ko e moʻoni moʻoni ko Sīsū pē ʻi he kamata, ko Sīsū pē ʻi he fakaʻosi. Ko ia ia ʻoku tau ikuna ai. Ko e fuofua taʻu eni hono fokotuʻu ʻa e kiʻi kokaʻanga ni. Naʻe lava ia he naʻe kau mai mo homau ngaahi hoa, hono poupouʻi ʻa e kiʻi kokaʻanga ni. Naʻe tokoni mai ʻa Fīnau Hūʻia Fotu, hono fakatau mai ʻa e laʻi papa, ke ngaohi ʻaki ʻa e kiʻi papa kokaʻanga. Naʻa mau kamata ʻaki ʻa e toko 16, Pea ko e ngatu ʻe tolu ʻa e tokotaha ʻoku maʻu ai. Naʻe fai ai ʻa e fakakaukau ke mau kātoanga fakafetongi paʻanga, naʻe fai ʻa e kole ki ʻAositelēlia, pea naʻe tali lelei kimautolu mei he kulupu kau matatali ʻo loto Senē. Naʻe fai leva ʻa e felotoi ke mau kamata, pea ko e ʻuluaki fola, ko e launima ʻe taha, naʻe 2500. Naʻe fola ia ʻi he ʻaho 26 ʻo Sune ʻo e taʻu ni. Naʻe kamata ʻaki ʻa e toko valu, naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi hoa ʻe ua, kae toko 13 pē ʻa e kau fakapaʻanga. ʻOsi ʻa e ʻuluaki fola, naʻa mau toe felotoi ke fakaʻosi ʻemau fola ki he ʻaho 17 ʻo Tīsema, ʻa ia ko e ʻaho ni ia. Naʻa mau toe fakahoko leva ke liu ʻemau koka ke fakakakato ʻa e ngaahi ngatu ʻoku fiemaʻu mai mei he kulupu kau matatali ʻo loto Senē. Naʻa mau toe liu ʻaki ʻa e toko 14, ko e ngatu naʻe maʻu ai, ko e launima ʻe ua. Ko e fakakātoa homau tokolahi ʻoku mau toko 13, kae toko 28 mai ʻa e kau matatali. Ko e toko 13, ʻoku ʻi ai ʻa e hoa ʻe nima, hoa ʻe fā, hoa ʻe tolu, hoa ʻe ua, pea mo e hoa ʻe taha. Ko e fakaʻosi eni ʻemau kātoanga ki he taʻu ni. Launima ʻe taha, ko e paʻanga ʻe 2500. Ko e māfana ʻe taha, ko e 20, ko e paʻanga ʻe 1000 ʻoku maʻu ai. Fakatauange pea mo e ʻOtua ke ne fakakakato ʻa e fakamatala ʻoku mau ʻamanaki mai te u fai atu ʻi he houa ko eni. ʻE mai malanga, tuʻa ʻofa. Tāmaki foʻi fasi, DJ, ka tau hoko atu ki he ui ʻetau fakahokohoko fola ngatu. Ke Ko e